Die bleeden Viecher, gell? That a boy! Damn! Kumpel, net quatschen. Wir starten direkt durch. Good luck. And beware, friends. We'll not Hau zu, Mann. Jawohl. Er hat andere Taktik. Allerdings kann ich net abwehren, gell? Die Großen, gell, sind die lästigsten. Scheiße. Ja, wart einmal. Bissel Heilung. Geht schon, gell? Alter, wieso, ich bin gleich wieder tot, gell? Scheiße. Mit den annere Kreaturen hab ich meine Probleme, gell? Die, der pack ich net. That a boy! Pass auf, probieren wir nochmal. Good luck. And beware, friends. We'll not Die Käfer sind keine Probleme, gell? Locker vom Hocker. Oh. War net gut. Ich glaub, das bringt net viel. Du blödes Vieh, geh weg. Scheiße, bin eingeengt. Alter, lauf! Okay, fix. Eine Falle. Jawohl. Mein Gott, sind die lästig, ha? Das Problem sind doch grad die Großen, gell? Alter, warum? Und? Jawohl. Vorne weg, grad. Alter, er schießt dauernd. Vorsicht. Weg ist er. Jawohl. Hier schaut es auch schon anders aus, gell? Ja, du lästige Bazille. Pass auf, nochmal. Immer fleißig draufhalten. So, doch, da so. Ja, da, Lona. Und? Ja, noch nicht, ja? Bei der paar Schuss noch. Jawohl. Und das war's, gell? Gott sei Dank. That a boy! Damn, damn impressive. Your reward for victory. Meine Belohnung. Warte mal. Jetzt möcht ich erst einmal upgraden. Und zwar nehmen wir jetzt der Gaunerstil. Heute war gar nicht so schlecht. Muss ich sagen. Was nehmen wir da? Das Upgrade Schlitzen. Auszuweichen, glaub ich, schot nicht, ha? Nimm mit. Das können wir schon brauchen. Scheiße, da wieder nicht. Jetzt auf Stufe 13. Und im Moment bin ich auf Stufe 11, gell? Ja, da erst. Mein Gott. Da geht ja nie was vorwärts. Allerdings kann man noch mal reinschauen, oder? Hello there. Ready for a fight? A challenge? Eine Runde probieren wir noch. Oh. Vorsicht. Ja, du blöde Sau, warte mal. Nehmen wir den da. Ja, ich leg den David. Na gut, einer weg. Nimm den da. Da, wen die da? Der Rambo, hä? Sag mal, bist du blöd, hä? Hello there. Ready for a fight? Ja, die Kämpfe stellen sich halt ziemlich nervig aus, okay? Mit der Zeit. So, lästiger Hund, geh weg. Alter, lauf. So, weg damit. Ja, komm, hüpfen da, gell? Geh fix gleich weg. Mein Gott, schun, ich dreh durch. Aber möcht er nicht, möcht er mich vergewaltigen oder was? War nix. Ja, da muss ich mich ausweichen. Hab ich mehr Chancen. Vorsicht und Feuer frei. Alter, lauf! Lauf um dein Leben! Ja, wie mit den anderen zwei, ha? Die schlafen schon wieder. Die Volldeppen. Pass auf, und bissel Blitze schießen, geht schon mal. Au. Alter, geh weg. Scheiße. Da, da bissel. Er darf noch nicht. Jawohl. Nein. Weg ist er. Genau. Den schaff ich wieder normalerweise. Im Fall der Fälle schon. Scheiße, noch eine Runde. Das treibt ja gar nix. Was haben wir da? Die Black One, hä? Wo soll das sein? Mein Gott, das Hirn. Jetzt hat mich das Hirn erschossen, gell? Pass auf, einmal noch. Hello there. Ready for a fight? Mein Gott, alles von vorn. Ja, da sind wir wieder. Scheiße, lauf weg. Mit Ausweichen bin ich besser dran, gell? Oh ja, oh nein, Interfezi. Geht das? Den hab ich druf, guck an. Hopp, nee. Der David Ward, der lebt noch, aber nimmer lang. So wie es so steht. Moment, die Hälfte schon. Okay, bin fort. Nein, ihr seid so bös, gell? Halt auf, der da. Jawohl. Hier da. Also, der steht noch. Gibt denn sowas? Scheiße, eher der Rambo. Also, mein Kollege, hau mal zu. Der versteckt sich dauernd. Renn ich fort. Scheiße. Hol ich zwei vor mir, gell? Aber schaut aus, der tut doch gar nicht mehr, ha? Alter, ich bin gleich tot. Oh, das war's. Scheiße, er da hinten. Ja, die sind schon tot, alle zwei. Ja, bist du blöd? Wie haben die so gestellt? Ja, fleißig ausweichen. Hilft nix. Da müssen wir ein bissel tricksen, gell? Ja gut, der ist weg jetzt. Der Schütze ist weg. Der ist auch fort. In ewigen Jagdgründen. Alter, wie mach ich das? Beim Zweikampf bin ich unterlegen, gell? Das ist das Problem. Hab ich auch gesessen. Nein, du nicht, gell? Jetzt komm ich. Jawohl. Nimm mir das weg. Junge, triff ich schon, gell? Jawohl. Weg mit dem. Die Rindviecher. Hier da. Vielleicht nehmen wir da, pass auf. Nehmen wir das da. Also mit dieser Keule. Schwing die Keule. Ich muss grad mal fleißig ausweichen, gell? Dann hab ich keine Chance. Au. So, Lady. Wir zwei noch. Ja, halt die Hucke voll, gell? Die blöde Kuh. Und das war's mit der ersten Runde, gell? Gott sei Dank. That a boy! Damn, damn impressive. Your reward for victory. Wie schaut denn aus? Ah, mehr haben wir gar nicht, hä? Na gut, das war's schon. Champion aller Klassen. Und jetzt tät ich sagen, machen wir mal Pause, gell? Aber nicht da erinnert. Wir werren nämlich do drin Pause mache. So, wie schaut's denn aus? Hey there, new blood. What can I do you for? Ja gut, kämpfe könne mer nimmer. Dort net, ha? Geh du bloß rüber, geh. Jetzt steh ich mich, wo steh ich mich hin? Wie schaut's dumm aus? Ich steh mich do vor, ha? Oder do rein. Vielleicht der do erinnert. Und beim nächsten Mal geht's dann genau do weiter. Bis dann und Servus.